Naatora e nder ton. Wano oo téléphone ɗoo, si ɗa mari fi téléphoneji 10 ɗi wonɗaa gollitirde, a ittantaa ɗi zakka. Si ɗa ittude zakka, a kalkiltaa ɗi. Kono si tawii a njuloray ɗi woni, nde hiɗa itta zakka, a kalkilay valeur majji on, wattora nder ton. Goɗɗo no jogoo ɗoo téléphone mo 1000 dollars. Ka, on 1000 dollars si kalkilaama ko jelu? 10 millions. Idan si o mari téléphoneji ɗiɗi, idan makko o timmini nisab ka. Kono si tawi o golliray ɗi woni, si mo calculde, o wattortaa ɗi nder ton. Goɗɗo no darna ɗoo suudu ndu tawata valeur mun no yaha jelu? 2 milliards ka, ma ɓuri ka. Hein? Hara suudu ndun, galle ɗen ɗoo fow, si a yeeyitude ɗe ko ɗun, a yeeyitay 2 milliards, kono si tawi a hoɗu e mun, ko honɗun watta? A calculta ɗun ɗon ka nder zakka ma. Si tawi non a darnu, a yeeyitay ndu woni, ila ka waɗɗaa ndu ɗon en vente, si ɗa calculde, a calculay valeur mayru on ka nder zakka ɗi ittata. Idan si a hoɗu e mayru, calcul, a lanndotaako hay kono ko jari. Kay ndu woni jooni a jonni démarcheur, haray ndu ɗoo suudu mi yeeyi, ɗo yeeyitude ndu. Ndu woni hannde kadi urudu, ndu naatori ka urudu tijara, ndu weeɓitanaama fii njulayaagal. Idan ila ka ɗun ɗon waɗi, si zakka fawike ma fewndo ɗo hiɗa calculde, a calculoray ndu. Si a luwin ndu, ndu kalkiltaake kayru, ko beru ko luwaasi ko yalti e mayru kon, beru mbuuɗi woodaa ɗin, ko ɗin ɗon wattindetee e mbuuɗi maa ɗiya. Si ɗa mari otooje 10, personnel wonaa personnel, ko dogayɗe taxi maa wonaa, ça fait égal, hay gooto e majji kalkiltaake fii ittugol zakka. Woni ko personnelje ɗe waɗɗotoɗaa, woni ko wonɗe dogude taxi, woni ko luwinaaɗe, no woniri, woni woniri. Kanje on ɗe kalkiltaake. Si ko wonɗe dogude taxi, ko ko ɗe naadi kon. Si ko luwinaaɗe, ko ko ɗe naadi. Tawi non hara a waɗii ɗe e parc, hiɗa yeeyitude ɗe, ila ka winnduɗaa ɓaawo à vendre, woni a urudu tijara. Idan hiɗa doginde ngal haa a waɗii kaydiiri ɓaawo. Si ɗa calculde, a calculoray ngal ɗo. Ngal ngal waɗɗa ɓaawo mun, wondema hiɗa yeeyitude ngal, a waɗii ɗon numéro maa. Ko fii ɲande heɓuɗaa client woo, a yeeyitay ka. Idan ɗun ɗon naati ka urudu tijara. Idan ko kala ko weeɓitaa fii njulagol. Idan maakitiiji ɗi hannde kadi fow naatora e nder ton. Kala joɗɗinɗo taabu, maa taabi, maa udditi bitiki, maa bitiki himo yeeyude, si mo hewti zakka, o kalkila kon ko woni ɗon, o wattida e ko o mari kon, woni ko ɗon, woni ko nokku goo. Ko ngalu hoccaangu. Misal, ɓaawo ɗoo nun, kaŋŋe on ɓe jasayno ɓe ira mbuuɗi. Goɗɗo jasa ira mbuuɗi, waɗa ɗe e keesuwal ira. Ma anndi mo yaade nokkel kaari o arta, o yaha tun o maayoya ton. Taa non ko o irata ngal o hollaano gooto, ɓay hari mo huli wota goɗɗo, wota o hollu goɗɗo on ara wujja mbuuɗi. Goɗɗo ara e nder ko jasata, no jasude kat kaare maa no jasude ngesa mum, o tappa tun hawra e ngal keesuwal, o uddita keesuwal ngol tun, o tawa fof ko kaŋŋe. Ko mbuuɗu kaŋŋe woni nder ton. Ɗum wiyetee arikaz, ko ngalu hoccaangu. Idan naatora e ɗum ɗo wano o daymo ko hoccetee, wano, hein? Seeɗu ɗo ka ngalu hoccaangu. Anndi kaaƴu gootu ko ƴeru, ko buska. Leydi. Ɗii ɗoo jowi zakka waɗɗii e mum. Cogguuji ɗin, neemoraaɗi ɗin, e neemaaji ɗin, ko yaltata kon ka leydi, e ko weeɓitaa fii njulayaagal, e ko jasetee, ngalu jaseteengu tawee ka nder leydi ndin. الضابط الثاني شروط وجوب الزكاة. Lowre ɗimmere nden ko sartiiji waɗɗagol zakka on. Ɗin ɗoo ko ɗi jelu, خمسة ko ɗi jowi. الإسلام, go'o ko yo wonu keefeero wiyataake ittu zakka. Ko lanndetee taw ko الشهادتان, ko si ɗin ɗon tabiti, julde nden tabiti, o wonani non fii zakka ka. Ɗiɗi, الحرية, ndimu, ko fii si ko jeyaaɗo, o jeyanaa hoore makko e huunde. Si tawi hay kanko himo jeyaa, o yeeyete, o soode, idan maana l'islam fawaa mo hay huunde, ko fii jawdi ndi o jogii ndin, naa jawdi makko, ko jawdi pullo makko on. Tati, milkun nisaab, heɓugol embere nde waɗɗinaynde nden zakka. Misal jooni, si ka gelooɗi, maanaa ɓe o heɓa gelooɗi jowi, si ko ɗi tati o jogii maa nayi, zakka waɗɗaaki mo. Si ka na'i, himo mari kolce 10 pet, zakka waɗɗaaki mo. Ka dammi, himo mari kolce 20 pet, zakka waɗɗaaki mo. Idan ko yo o timmin limoore waɗɗinaynde nden zakka. Woni non ka mbuuɗi, woni ka neemoraaɗi. Misal goɗɗo yaha ɗo, iwa ɗo yaha ko fulawa, inna tigi tigi on o ronkii sonja saare nden. O ƴetta keriyum makko. O handi lowre yaltinaande ɓe, ko yo ñoƴƴu keeci ɗin taho o daro, haa andi on tigi wota demal ko no wa'ata. E setto ngo fof koye daara ko lowe jowi o yaltini. Idan on ɗon si o wa'i, ko ɓer honto o heɓata? Gasa ko saaku gooto o heɓata. Sa peesi no gasa ɗum hawra kilo 100 ma kilo 150. Zakka no ɗon, timmaali nisaab, zakka waɗɗaaki ɗon. En faami ɗon? Idan, yo o timmu, yo o heɓu ko timmi nisaab. Arba'a, tamaamul milki, yo taw ko kanko jeyi fow. Si tawi misal ko feccere, jooni goɗɗo no faalaa julaade. Ɓe inna, "Hee, ɗo so a juloto ko fanɗi o, ko fanɗi a heɓay ɗo 40 millions." Tawa ko o mari feere muɗum ko 15 millions. O yaha woɓɓe ñawloya mo ɗa 35 millions, o watta ɗon. Hitaande nden, o lanndo ene hikka ko jelu woni ni namo ko 35 millions, maa ko 31 millions. O anndi mo jogii 40 millions, kono ko jelu o jeyi e majji? Ko 15 millions. Zakka waɗɗaaki mo. Jooni non, ɗin ɗon non, haray ko honno ɗi gerdetee? Ñawluɗo mo on 35 millions on, ko on ɗon ittata ɗi zakka ton, wondude e jawdi makko wondi ton ndin. Si tawii saanga o lanndii woo, o hettay. Si tawii non hiɗa mari ñamaande nde tawata, si a wi'ii jonni tan ko inta ko weeɓa, nden ñamaande ɗon, haray ko yaa maru nde ɗon haa si a hettoyi ittanaa nde zakka hitaande wootere. Ɓay no waawi wonde ɗon ka hettude few ka. Fa in kana zu usratin fa nadiratun ila maysara. Jowi on, tamaamul hawli, ko timmugol hitaande nden, illa fi arba'ati amwal, si wonaa e jawle nay. Jawle itteteeɗe ɗen zakka, ɗe fow no lanndii ila ka jeyɗa, nisaabu on timmi ɗon, yaa jogo on nisaabu. O ɓeydike naa ella, kono naa yo ɗuyto on nisaabu ɗon. Haa hitaande hewtita, ila misal si ko e suumayee ɗun timmi, jogoɗaa ɗi ɗon hara hiɗi fota non haa hitaande nden timmita kadi. Haa suumayee arta. E ari, ɗo waɗɗike non. Idan maanaa, hoore mum, ndin jawdi ɗon hara hi on ɗuytaaki. Si nisaabu on ɗuytike, ka timmoyi woo ko ɗon fuɗɗotoɗaa kadi maanditaade. Misal ko e suumayee o heɓi 30 millions. Ko ɗum woni zakka on nden ñande. O yeeyoya ɗon haa o ara o mooɓitoya ko o mari kon fow, o lima tawa ko 25 millions. Idan manki 30 on ka. Hein? Manki 30. Ɗum ko fewndo honde tuma waɗi ka jombente. Idan hande kadi, ka o tawi ɗon ɗuytike, ko himo habbaade. So yahii ka sabbordu paran, ɗi timmiti 30 millions, ko ila ka sabbordu paran ɗon kadi o kontata. Idan ɓay tun ɗi ɗuytike, ɗi arti, ko ila ka ɗi timmi ɗon kadi o kontata. Ko feƴƴi ɓaawo kon, haray haa jooni o jeyaali, o heɓaali milku nisab. Ko fii hawalaanul hawl, ko yo taw hara on nisaabu ɗon hiɗa jogii mo haa hitaande nden timmita. Si ŋakki, anndi haray hitaande timmitaali e hoore nisaabu on. Nisaabu on hitaande tawaali mo, haray o ɗuytike. Idan ko ka o timmi woo kadi wonɗa maandinde kadi, winnda on date ɗon, haa nde on date ɗon hewtiti woo. Jooni non aren ka daabit, ka lowre tataɓere, ɗee jawle nayi ittintinaaɗe ɗoo, ko honɗe woni ɗe? O wi'i, "Al amwalu allati la yushtaratu fiha tamamul hawli", jawle ɗe tawata ɗen shartinaaka e muuɗum yo hitaande nden timmitu e hoore majje, arba'atun, ko ɗe nayi. Go'o, al khariju min al ard. Si tawii wonii a remi, a wa'i, ɲande wa'uɗaa nden, ka gaynuɗaa wa'ude ɗon, zakka waɗɗike ma ɗon, naa bee hitaande timmita. Kono non, buy no falja ka ittugol zakka, ko ko yalti ɗoo ka leydi. Honɗun woni ɗun? Mi ara ko foɲɲe maa ko maaro. Hiɗon anndi e waɗay baagol. Njanɗuɓe juuɗe, fanɗuɓe juuɗe fow aray wa'a. Mo bee ko wa'ata ko haa newre nden heewa ka, bee o wallina. Idan junngo, ɗun wi'ee junngo. Idan ngon junngo ɗon no fanɗi. Oo ɗaa junngo ngon no njanɗi. Idan wonɗo haɓɓande oo ɗoo on ba'e ɗen ɗe njanɗay. Wonɗo haɓɓande oo ɗoo on ba'e ɗen ɗe fanɗay, ba'e ɗen ɗe fototaa. Idan waare ittataake zakka. Waare ittataake zakka. Ko honɗun waɗataa si ko foɲɲe ko yaa yaabu haa gayna, wombiloɗaa, wifaa, wesaa, etaa non ittaa zakka. Naa waare nden, naa ka yaaɓaa ɗoo wombilaaka, ko fii ɗon ka gayna yaaɓeede ɗon haray no jilli e foron hoko, wonde haray ko munci nder ton. Idan si a wombilike, foron hoko ƴaway, foɲɲe ko wontira ley. Idan ko non gerdataa haa ɗuyto, si gasii waɗa feetewo ngon wifa. Maanaa bugora koyngal ngal wifa, mi anndaa si tawii wonɓe fulawaaɓe no gaaɗi. Idan ko non gerdataa haa ɗuyta ko munci kon, huɗo munci ko kon e deeli ɗin buy ɗuytoto e muuɗun. Idan si a gayni ɗun ɗon, an tigi a yi'ay tawa foɲɲe kon ko fuɗɗii laaɓude. Sonnaaɓe ɓen ara non, hannde kadi ƴetta ɗon, wesa. Si ɓe wesii, loowee non ka saakuuji. Idan ko ɓe wesi kon, ko ɗun ɗon etetee. Si a heɓii saaku 10, maa wi'en acciten saaku, ko fii saakuuji ɗin no ɓurda, haɓɓugol ngol no ɓurda, ronndotooɓe ɓen no ɓurda yeɗɗude. Hannde kadi ko sari'aare nden maa ko tankoowal ngal, etaa tankoowal ngal tew hibbaa ɗaa. Etaa ngal tew hibbaa ɗon. Si wonii jeenay, 10 on, hibbiraa ngoo senngo to, ɗun ɗon naa an jeyi, ɗon ko miskiino on jeyi. Si tawii non ko an yarni, a sennday 10 on feccere. 10 mun kun a sennday. Idan maanaa, a etay woni tankoowal ngal 19 hibbiraa ɗoo, etaa tankoowal ngal tew waɗaa ɗoo. Idan maanaa, si ko kammu ngu yarni, jeenay bee ko yaa ittu gootu. Si ko an yarnani hoore maa, 19 bee ittaa gootu. Alla ko yurmeteeɗo ka. Dan o maranii ma yangi ma ɗaki. Maranii ma yangi ma ɗaki. Idan ɗon lanndaaki timmugol hitaande nden ka wa'uɗaa ɗon. Si tawi kadi ko maaro, si a gaynii piyude, a laɓɓinii, ɗon kadi ko ɗon etata. Ɗiɗi, nitaaju bahimatil an'am. Misal, a heɓii nisaab ka suumayee, a heɓii kolce 30 na'i. Ɗii ɗoo hiɗi rimude. Si yahii haa hitaande nden timmiti, nde hitaande nden no timmita, taway goɗɗi go'o rimi. Ɗin ɲalbi rimaaɗi ɗon, ka neene majji, hitaande mun timmi ɗon, ko ɗon woni hitaande majji. Kanji naa bee ɗi wonta kadi haa hitaande timmita e hoore majji. Idan ɲalbi ɗin ko neene mun jokkata. Si tawi ɲalbi ɓeyditiiɗi ɗin e hoore neeneeji ɗin yahii haa timminii ka ittata kolce ɗiɗi, fewndo nisaabu on tun timmi ko nagge woote ittata. Idan si yahoyii ko ɗi rimi kon, ɗoo e hitaande timmitude, tawa waɗɗi limoore mun timminii kolce ɗiɗi, ko kolce ɗiɗi ɗen ittata. A wi'ataa ɓay ɲalbi ɗin kaɲun hitaande timmitaali, mi habboto haa hitaande timmita. Kanji naaka e majji timmitugol ngol. Idan ɲalbi ko bahimatul an'ami, ko ɲalbi ko neemoraaɗi rimata kon, sartintaake e majji yo hitaande timmitu e majji. Ka hitaande biro majji timmi ɗon, ko ɗon woni kadi, woni hitaande majji on. Tati, ribhu tijaara, tono wonɗo njulaade on. E ɗon wi'en ka suumayee, o heɓi 30 millions. O juuli. O yahoya ɗon haa ka juldaandu. O yahoya haa ka donki. O yahoya ka jombente, ka sabbordu paran, maanaa événement moolanaaɗo waɗa, o marsina marsinde. Hara tono on tun, o heɓa ɓuri 50 millions. Nde hi suumayee no hewtita, himo mari 120 millions. Na yo wi ko 30 millions on hitaande nden timmi. A ittanay ɗin ɗon ɗiya habboɗaa haa ka tono on heɓinoo ɗon. Tono heɓiiɗo on no jokki jawdi timmundi ndin nisaabu kan. Hitaande nden timmi ɗon, a kalkilay ko marɗaa kon fof. Hay si ko hannde heɓuɗaa ɗum, woni ko janngo woni ko ittataa kon zakka, ɗi tawoyte nder ton. Si tawii non a itti zakka hannde, a heɓi tonooji go'o ko fawi e 50 millions janngo mum, ɗon a habbitoto haa he hitaande nden timmita. Maanaa ɗin ɗon a ittataa. Jooni non, si a nenni ittugol, ko hannde duwanoɗaa ittude, a accii haa janngo, goɗɗi goo heɓike, ɗin heɓiiɗi ɗon a kalkiloray. Anndaa si tawi masala on faami. Aw. Si ɗi perdu, a yoɓay ɗi. Mi fillito masala on kan. Idan, ko ɲande go'o suumayee nisaab maa on timmi. Woni haa suumayee ari, ɲande go'o suumayee woni waɗɗagol ittugol ngol zakka. Habboɗaa ɲande ɗiɗi suumayee, ɲande go'o suumayee, yaha ka maakiti, yeeya, tono moolanaaɗo heɓo, fayda heɓaa tono mo a habbanooki. On tono ɗo woni ka njulayaagal heɓi, woni a okka, woni no woniri, woni no woniri. Idan heɓaa ton tono moolanaaɗo. Fewndo ɲande go'o suumayee, ko marnoɗaa misal ko 100 millions. Bimbi suumayee, maanaa ɲande ɗiɗi suumayee, araa limugol konta tawa hiɗa jogii ɓuri 500 millions. Ko jelu ittataa zakka? Ko ɗi fof ko ittantaa zakka. Ɲande go'o suumayee, a kalkili tawi hiɗa jogii 200 millions. Inna jooni mi accu haa janngo maa haa faɓɓi janngo non mi yaltina zakka on. Yaha ka julayaagal ton wi'a pus hibba, hibbude. Ɲande tati suumayee araa kalkila tawa ko 100 millions luttirɗaa. Ko zakka 200 millions ittataa. Parce que ɲande ɗi timmiti, ari ɗi jogii 200 millions. Ko an ittude haa ɗi perdi. Si ɗi perdi, a yoɓay. Masala faamike ɗon ka. Idan si hewtii ka ittataa ɗon, si a itti, a daɗi. Si a ittaali, si ɗi ɓeydike, a ittoranay ɗi. Si ɗi ɗuytike, a ittoranay ɗi. Hannde kadi ko ɲamaande. Maanaa ila ka ɗuma on timmi ɗo, wonti ɲamaande e hoore ma. Idan si goɗɗi ɓeydike, ɗin ɗon a ittoranay ɗi, ɓay hari a ittaali. Kono si ɗi ɗuyti, ɲamaande nden hinde ka daande ma haa jooni. Hay si a perdi, ɗi lanni peret, ɲamaande zakka on no ka daande ma. Ko ɗum waɗi zakka, ko ɓuri moƴƴude ko yaa adintin itta, na yaa accu haa hewta nenna, nennugol ngol moƴƴa. Idan, ko jokkata ɗon, ko tawata ko lanndaaki, yo hitaande timmitu, ko ngalu hoccaangu. Si a jasii ɗo, heɓii ɗo daayi muure. A yahii a yeeyii nde 1 million de dollars, ko ɗon e ɗon calculta. Ɗon 1 million de dollars, yaltinaa ɗon. Divisé par 1 million divisé par 5. Gootun kun ko miskinɓe ɓen jeyi, ko an jeyi ko lutti. A hoccu. Ɗon naa no zakka kaŋŋe e kaalisi calculirten. Ɗo ko al khumus, ko jowaɓal ngal. Beru wo ko heɓuɗaa, beru wo ko hoccuɗaa, jowaɓal ngal ko Alla jeyi. Faami ɗon? Ko embereeji ɗin. Arano on, arrikaz, ko hoccaa kon ka leydi, ko jowaɓal ngal, alkhumusu, ko jowaɓal ngal firrikaz, e ko hoccaa kon ka nder leydi. Idan mo heɓii daayimu, buy no mari nde faljere ɗo. Hocca daayimuure, yaha yeeya, ɲaama fof. Naa non dey, si a yeeyidaa e muure nden, ko yo a senndu pecce jowi. Ko pecce nayiije ɗen jeyɗaa, jowaɓire nden ko miskinɓe ɓen jeyi. Ɗun ɗon non kadi tawaaka e wi'ooɓe ɓen yaltina. A anndi no ton wi'ooɓe, ko enen hocciti, ko hoccuɗaa daymo arɓe ɗun ɗon. Mi heɓii daymo, yaade. Si yeeyam ɓe inna min kadi sottee lan. Maanaam no woodi ko ɓe okkorte. Ko ɓen ɗon okkorte, ɗun ɗon tawaaka ka prix. Ɗun ɗon tawaaka ka prix. Ɗun ɗon kadi tawaaka ka na zakka on non. On ɗon ko goonga, haray ko miskiino, o maraa huunde, kono kon ko o jonnaaɗo, ɗun ɗon na zakka on non. Donc, prix mayre ko ɗe yeeyaa kon, wonɗaa sennditude pecce jowi, gootun kun ko miskinɓe ɓen jeyi. Ɗiɗi, al ushru, ko sappapun kun fil khariji min al ard. Ko tawata kon, ko ko remaa kon ka hoore leydi, tamaro, bila ma'una, ko aldaa e yangi. Ko yalti kon ka leydi, aldaa e yangi, ko sappapun. Tati, nisful ushri, feccere sappapun kun, fil khariji min al ardi bi ma'una. Ko tawata kon yalti ka leydi, kono dépense no tawaa ton. Idan, si ko an dépense, si a dépense, wano kon ko yalti ɗon ka leydi, wano remooɓe maaro ni, hara waɗa engrais, so yoɓa tracteur rema, hein? O anndi o waɗi financement e mum. Donc, si a waɗi nder ton financement, ko sappapun. Si tawi non ko juɗɗe remira, a itta peeniiru, idan ɗun ɗon ko sappapun. Si tawi ko barrage waɗaa, barrage on financete. Hitaande nde financuɗaa nden barrage on, ko feccere nden. Duuɓi arooji ɗin barrage on no wooda, hannde kadi ko udditugol tun yarna ka. Hein? Haray ɗin duuɓi ton hannde kadi, haray tawete ka aranun ka hitaande ɓe, ɓay haray ɗon ko an yarni kontete, ko feccere nden ittata. Nelaaɗo ko jonni daabit on, ko ko kammu ngun yarni kon. Idan, si tawi ko kammu ngun yarni, ko sappapun. Si tawi ko an woni udditude yarna, ko fii no anndaa ɗun ɗon ko ko waɗetee entretien, ko ko hipetee, ko gayɗe ko ko udditete, fooseeji ko ko moƴƴintintee. Idan, ɗun ɗoo fow waɗooɓe ɗun ɗon ɓe haray ko yoɓeteeɓe. Ɗun ɗoo Lislaamu annditan ma, ki yangi ki waɗɗaa ɗon, souvent itta feccere nden. Te non Alla yaññanii ma, ka wuddan hoore. Kono haray ko ɗun ɗaa fawi. Wallahu a'lam. Arten ka nayi. Arba'a rubu'ul ushri. Nayaɓal sappaɓal ngal. Urudu tijara, kaŋŋe e kaalisi e mbuuɗi e ko julortee kon fow. Kala ko wonaa juloreede, kala ko wonaa yeeyiteede. Hay si ko jiyaaɓe, misal, jiyaaɓe ɓen, si tawii ɓe weeɓitaa fii yeeyugol, ɓen ɗon kalkilirte no wi'irnoɗen naane non. Idan, ɗii ɗoo tati fii no faamiren. Arano on ka ushr ko divisé, ko 10 divisé par 10. Divisé par 10, ko yalti ɗon kon ko ɗun wi'etee ushr. Divisé par 20, ko yalti ɗon kon ko ɗun wi'etee nisful ushr. Divisé par 40, ko ɗun wi'etee rubul ushr. En faami? Si ko kammu ngun yarni, a divisay woni laabi 10, gootun kun jonnaa miskinɓe ɓen. Si ko an yarni, divisa par 20, gootun kun woni geɓal miskiino. Si ko jawle ɗen, kaŋŋe e kaalise e ko wonaa juloreede kon ɗoo, ko yo a divise par 40. Idan somme mo marɗaa o, si a gaynii calculde bitikaaji maa ɗin fow e weeɓituɗaa fii njulayaagal e jawdi, ɗun ko marɗaa ɗin fow a gaynii, wi'aa somme on misal ko 4 milliards hawri. Hiɗa ƴettude 4 milliards divisé par 40. Si ko 40 milliards, 40 milliards divisé par 40. Yaltina jelu? 1 milliard. 40 millions hawri, divisé par 40. Ko nii hannde kadi. Kala somme mo jogiɗaa, divise mo par 40. Yaltini rubul ushr. Divise mo par 20, yaltini nisful ushr. Divise mo par 10, woni ushr. Idan ɗiɗo tati ko non ɗi calculinirte fii no faamiren coggu ngu. Jowi, saa'un, saa'uure nden tew yaltinte ka sadaqatul fitr. Wonande ka suumayee, anndi zakka no ɗon ka zakka tayruɗi on. On ɗon ko saa'uure nden tew immorde e ñaametee. Maanaa o ñaametee ɗon no waawi wonde maaro, foññe, gawri, bahe, tamaro. Jeego, bahimatul an'am ala tafsiliha. Neemoraaɗi ɗon no woodi no serkitirira. Ka gelooɗi, ka na'i, ka dammi, ka idan ɓay ɗin ɗon hiɗi yaaji seeɗa, hiɗe wayli wonde yontere hannde, si ɗo fuɗɗoren on ɗon, fii no waawe maanditoreede. Ko fii haray no jokki on no wiyetee, na goɗɗo wano jooni si wi'i ka dammi, no fuɗɗori ka kolce 40. Idan kolce 40 ko dammol gootol. Idan ko ɗon hatti o ɗon haa nokkel kaari ko ɗum ɗo. Si feƴƴii ɗon, ko ɗum ɗo. Si feƴƴii ɗon, idan ɗum ɗo haray no hatojini yo maanditi. Idan ka na'i kadi ila kolce 30 ko ɗum ɗo ittete. Si ɓurii ɗon, ko ɗum ɗo. Si yahii haa hewti hasaba kaari, ko 100 ɓe hasaba kaari. Non non no yaarete. Idan ɗon no mari tafsil, ka na'i o, ka dammi o, ka gelooɗi o. Ko on tafsil ɗon o sappi ɗon. Adresse tawi woni no waawi wonde waɗa schéma waawoowo wallitaade ka maanditagol. Ɓay non ɗo fof ko julaa, ko ɗum ɗo anndi ɗe tati ɓuray wallitaade. Kono no hatojini wonde ɓay jooni juloyaagal ngal, woɓɓe ɓe buy sotti ko julortee ko watti neemoraaɗi no mara ka buruure ton, no ayneede ton. Idan, hay si tawi no ugginaa ga haray, woɓɓe ɓen hatojinay e muuɗum fii yo ɓe anndu ko honno ɓe gerdata. Marɓe parcelle ji yeeyeteeɗi ɗen ko urudu tijara. Ila ka waɗɗaaɗi en vente ko ni urudu tijara. Maanaa ila ka ƴettuɗaa, jonnuɗaa démarcheur, ɗaɓɓanan client, kontu woni ardun li tijara, urida li tijara. Idan, dambugal. Ko honɓe jeyi zakka on? Ahlu zakati thamaniya. Jeyɓe zakka ɓen ko ɓe njeetato. Ɗo ko lowre jowaɓire nde. Al fuqara'u, waasuɓe ɓen. Wal masakinu, miskinɓe ɓen. Joomiraaɓe gannde ɓen no luutondira ka taarif faqir e miskin. Ko honɗum woni faqir, ko honɗum woni miskin? Khilaafu janano en, kono ɓe fof ɓe fotti. Si wi'aama faqir tun, ɓe ɗiɗo non ɓe naatoray ton. Si wi'aama miskin tun, ko ɓe ɗiɗo non. Si tawi ɓe ɗiɗo non hiɓe janta, wonde ɓe innay ko faqir ɓuri hatojinde miskin, wonde ɓe innay ko miskin ɓuri hatojinde faqir. Almuhim, yani ko hatojinɓe ɗiɗo. Si wi'aama ara ko ɗum konngol gootol ngol janta, miskinɓe ɓen naatoray ton, fuqara naatoray ton. Si wi'aama tun masakin, fuqara naatoray nder ton. Idan si ɓe jokkondirii non, ɗuma fira ɗum ɗa, ɗuma fira ɗum to. Ko firuɗaa woo kadi, ella alaa e mum. Maanaa si a waɗii ko miskiino on ɓuri waasude, yani hiɗa wo yaade e joomiraaɓe gannde goo ko wi'i. Si a wi'ii ko fuqara on ɓuri waasude, maanaa haray hiɗa yaade ko joomiraaɓe gannde goo wi'i, yani la mushahata fil istilah. Na? Ida fiqhu sunna, ko non ɓe firiri. Ɓe inni al faqiru huwa al miskin, wal miskinu huwa al faqir. Yani, kanji ɗiɗi mo belontoto e no wayi wa iman e islam. Nden sa wi al iman, hara ko kanko tun wowluɗaa, islam naatora e nder ton. Ko fii on tigi wonta mu'min, o wonaali muslim. Sa wi tun muslim, goɗɗo wata wonde julɗo, hara o gomɗina Allah, o gomɗina malaykaaɓe, ka o wona e julɗo. Idan maana kanji ɗiɗi, si ko gooto on, o firoray oya. Idan al islam huwa al iman, wal iman huwa al islam. Kono si kanji ɗiɗi ɗi jantaama, ɗi jantodaama nokku gooto, islam fira tugaale ɗen ɗa jowi, iman fira ɗe ɗa tugaale jeego. Si wa illa, si tawi na ɗum, kanji ɗin ko ɗi gooti. Yani, tati, wal amiluna alayha, gollooɓe ɓen ka zakka. No ana ka, si l'islam no ñaawude, ɓe wallito e jamaa on calculgol zakka on. Idan woɓɓe yaara ɓe neemoraali ɗi, woɓɓe yaara ka maakiti. Ɓen ɗon, si imminaama, wano yi'ireten ni ɓe patanti ɓen. Kono kamɓe, si ɓe arii, ɓe aray woni ɓe kalkila, ɓe walle, ɓe kalkilgol jawdi ndin fof, ɓe yeeta ma ko ɗum ɗo woni zakka on, ƴetta watta e juuɗe maɓɓe, ɓe yaha. Ɓe randoya. Ko ɗum ɗo woni golle maɓɓe ɗen. Ɓee wonɓe gollude ɗo, hiɓe mari geɓal ka zakka. Kono ko hombo jonnata ɓe ngal? Ko laamu ngun. Laamu imminngu ɓe ngu, si ɓe hewtii kamɓe ko ɗo salaire maɓɓe on iwata. Ka nder zakka ton, salaire on iwata. Na kamɓe ɗon dey ƴettanta hoore maɓɓe. Kamɓe ɓe ƴettanta. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe immino woɓɓe goo yahi, yahdi zakkaaji ɗin. O ari o inni, "Ɗum ɗo ko onon jeyi, ɗum ɗo mi nelda." Naaki, ko heɓi yimɓe ɓe inna ɗum ɗo mi okka, ɗum ɗo ko onon jeyi, ɗum ɗo mi okka. Ɓe maaki, "Hanno wonaa ka suudu neene maa, ko o ara ton o okke awa." Maanaa, ko waɗi o okku ma, ko ɓay ko a yehi ƴantugol. Ko fii yo newano mo. Idan maanaa, kanko golloowo on, hay ko o wi'aa, himo okka ton, so addi ko yo randu fof, ko so jeyi. Hay fus o jeyaa. Ko ɗum waɗi ɗo buy yo rento e wi'ugol wondema ko ka nagge sana wonge teɓata. Si tawi noon ko wulufa ka woni ɗon, si nge teɓi ɗum de, nge faatoto. Ka wota nge teɓu ko nge teɓi o, e nge daaru si no moƴƴani nge, nge teɓa, si moƴƴa e nge accu ɗum. Ka, anndi mette no ton, ka ko meme wiyata. Huɗo, haa kono ton, si nagge hawri e mum, haray ko haa dañen. Hay an neɗɗo, a falji haa a wi fewndo ka kine tun, ɓe wallitoto ma sey immoɗa. Ñande goo goɗɗo ari no feƴƴa, e tammi ko mette ko, e wona, o waɗi ni, o waɗi ni, to o waaloyi. Façon laaɓu. Idan, na kange sana o nge teɓata. Sanu ɗo nge on no anndi mo sani nge. O santoye. Idan, ɗo toɓɓere nden ko wattangol yili e ɗiɗo. Wal mu'allafatu qulubuhum. Woowoniraaɓe, ɓe tawata wonaa julɓe. Kono wa'i wa si julɓe ɓen no wa'i non, no wela mo. Ɓe ƴetta ka zakka ɗon, ɓe okkora mo. Ko ɓe okkorta mo kon, no gasa ɗum duña mo, yo naatu ka lislaam. Ɓe maaniti e heɓno ɗo e wonɗo silmude. Ko ɓe wi'i wondema ñande o himo silmi. Ɓe yi'i mo ɗaa, ɓe yi'i mo ɗaa. Wi'uɗen honɗum? Si tawii himo so'ude ko lislaam wonanta mo sabu o ñaama, ɗum no ɓanna mo ñande goo, o wi'ay o silmi, o silmi haa ñande goo Alla waɗoya goonga. Hein? Idan, no gasa e, almuhim, wonaa ko moyaagal wonde waɗirde, mais ko moƴƴere men jikkude. Ɓe wi'i wondema si tawii woni neɗɗo on, o ari o torike ma, o wi'i ko o miskiino. No wa'i wonde hara mo ɓurma jawdi. Ɓe wi'i si tawii o torike ma, okkor mo. Si mo handi e dokkal, a okkori handuɗo e mum. Si o handa e dokkal, an hiɗa handi e okkugol. Ka a handa e mum. In lam yakun fanahnu ahlullah. Idan arten fi al-gharimun wa fi riqab. E ka sottagol daaɗe, goɗɗo ko jeyaaɗo, maanaa ko maccuɗo, pullo mi yeeyete hoore ma. Anndi goɗɗo jeyataa, o wonata maccuɗo hoore makko. Idan o rinde. Mo yahi soodugol jeyaaɗo, o soodi tawi ko koto makko, maa ko miñan makko, maa ko ben makko, maa ko ɓiɗɗo makko, ka o soodi mo ɗon o yarindi, o wurtataa, o maccindintaa. Donc, ko ka, eɗen jooni o yoɓa. Ɓe ƴetta ka zakka ɗon, ɓe jonna mo ko pullo makko o lanndii kon fii yo hettu hoore makko, taa o gollay, o heɓana hoore makko. Ko ɗum wiyetee fii, maanaa, ka sottugol daaɗe jiyaaɓe, ɓe jeyɓe ɓe, ɓe wi'i so yoɓi, mi rinndinte. Ñawliiɓe, ñawloo haa tawa waawataa yoɓande hoore mum. Ɗon kadi Lislaam on ƴettay ka zakkaaji ɗon yoɓana mo ñamaande makko nde o ronkiti nden. Wa fi sabilillah, e laawol Alla, laawol ɓantugol diina Alla kan, ɗum ɗo no wona juulirde, no wona fii jihaadi, no wona e fow. Wabnu sabil, wonnooɗo e hoore laawol, o yahi haa nokku goo, jawdi makko ndin lanni, tawa o heɓtoyaali ka makko, maa majji, maa o ka zakka, ɓe jonna mo ko o hewtitiroya ka makko, ko o yooɓo haa o hewtitoya ka makko. Ko ɓee ɗoo jeetato zakka on duwaa jonneede. Kono so o ndaarii e nder ɓee ɗoo, fayda ɓurɓe ɓen ɗoo, naa an neɗɗo on jonnanta hoore maa. Ko aranɓe ɓen ɗiɗo an jonnanta hoore fayda, si wonaa ñawliiɗo on, maa oo jiyaaɗo ɗaa, si a anndii pullo makko on, ara tefa haa annda hii, si o yoɓii ɗun ɗon o hettoto, ɗon no sella ka ƴetta an zakka on jonnaa mo, yaha o jonna e pullo makko. Maa ñawliiɗo on. Amma non ka fii sabilillah, e ka al mu'allafa al amiluna alayha, ɗii ɗoo ɗiɗi ko khaas wonande État islamique on. Maanaa an a jonnataa al amiluna alayha. Ko fii ɓen ɗoo heɓotaako e ɓaawo État. Haray ko État on engagé ɓe, ko kanko yoɓata. Konta e muɗum, an a ƴettataa zakka on darniraa juulirde. Ko miskinɓe ɓen jonnata. Ko miskinɓe ɓen. État on fawi darnugol juulirɗe ɗen. Si tawi non hara an a faala waɗande hoore ma, ɗum ɗon ɗo waawi ma, kono haray naa ka zakka ma ƴettata ɓen na jonni. Juulirde a haray mo ɓe no inna yo ittu hasaba kaaru. Si a jonni ko fof ko fi sabilillah, kono an ko quartier o faw ma ko wonɗa, ko ɓuri moƴƴude ta on darani. Ko e luttude. Dabit jeegaɓo on, alladina la yujizu dafu zakati lahum khamsa. Ɓen ɓe tawata waɗɗaaki jonnugol zakka, ko ɓe jow. Tawata sa jonni ɓe yonata. Arano on, alkafir. Ko on tigi waasi o, ko o waasi. Si ko keefeero, sa jonni mo zakka on, haray ko jawdi ma ndin okkorɗaa mo. Zakka on naa ɗum. Ko ɗum waɗi naane si mi inni al mu'allafata qulubuhum, ɓen ɗon kon ɓe jonnata ko État on. Arraqiq, jiya, maccuɗo. Sa ƴetti jawdi ma ndin a jonni maccuɗo, parce que haray ko pullo makko on jeyi. Kanko jeyanta hoore makko. Idan haray no wayi si ko pullo makko on jeyi. Jooni non on ɗon ka o heɓi jawdi ɗon haa o jeyani hoore makko jiya, a wi on ko marɗo non, on na baaso hatojinɗo e jonnugol zakka. Jooni non sa jonni maccuɗo on ko pullo on jeyi. Idan ɗon haray haa jooni a ittaali zakka. Alghani, galo. Sa jonni mo, haray na zakka jonnata. Man talzamuka nafaqatu, on mo tawata no fawi ma dépense mum. On anndi, si l'islam fawiima donngal, be wakkiloɗaa, rondoɗaa ngal. Ɗoo non, hiɗen mari muskila njano. Yaafoɗon mi yañña ɗoo goɗɗum. Dépense ko fawaɗen kon, buy e men alaa jonnude. Si a jarribaama, a heɓii sonnaajo marɗo, haray hannde kadi o heɓii ka o gowra. Oya wowlay tun inna, kere an a mara. A, kere an a mara, senndoyay on ka Alla? Accu kanko o ɓatta, o waɗa. Si o lanndike ma, si ko 1000 francs marɗaa, yaltin 1000 francs on jonnaa mo. Inna ko ɗii ɗoo mi mari. Buy kadi no fena. O inna ko ɗii ɗoo o mari, hara ko o faandi ko mi mari ka mi darii ɗoo. Hara himo mari, himo anndi ka ittata, o jonna, o yaha dépense yonayɗi, o saloo suttu. Ko masiibo njano. Masiibo ɗimmo ngon, o anndi ɗoo ko marɗo on, ɓay himo mari, ronkaa mo jonnude. Ɗimmun ɗun ko mo mara, jonnaa mo. Yahoya haa heɓa sonnaajo goo, o wona ɓe ɗiɗo. No gasa hara, anndi ko ɓuri heewde kon nde hiɗa jomba aranal haray ko kamɓe yeetoto ma ko jombirta, ko mawɓe suɓanto ma, no gasa hawra, on tuma pinal alaa an ka hakkille ma, yaha haa jooni ta anndi jooni jiwɓe finuɓe, jiwɓe labaaɓe, e jannguɓe, jooni ko an suɓani hoore ma. Si a suɓike on a addi, a heɓii masiibo. Masiibo arano ngon ko honɗun? Oo ɗoo ko sonna ma, oo ɗoo kadi ko sonna ma ka. Oo ɗoo jiidanike ma njelo, ɗiɗo, tato, nayo, jowo, oo ɗoo no mari njelo, hay gooto. Jonni dépense, jonna oo ɗoo 20 000, o jonna oo ɗoo 20 000. O lundi, La ilaha illallah. Honto dépense ɓiɓɓe ɓe woni? Ɗoo ko a hakkunde rewɓe. Honto non dépense ɓiɓɓe ɓe? Ka ɓen ɗon Allah lanndataako ma fii maɓɓe. Na? Idan, sonnaajo ma maa non jowo. Si a jonnude mo dépense, jonnu mo dépense. Jonna dépense ɓiɓɓe ɓen feere. Si tawii ɗa faalaa daɗoyde kaɓe. Oɗo no mari ɓiɓɓe nayo, oɗo no mari ɓiɗɗo gooto. Ƴettu 20 000, jonnaa mo dépense maa ɗin an ɓeyngu an. Wowlu o nani. Ƴetta 20 000, jonnaa oya, dépense maa on an ɓeyngu an. Oɗo no mari ɓiɗɗo gooto ka. An hiɗa jogii jelo nayo, mo bee maɓɓe 5 000, jaɓuɗo 20 000. A nunɗi. A nunɗi hakkunde rewɓe ɓen, a nunɗi hakkunde ɓiɓɓe ɓen, a daɗi ka. Ko waɗi ka senndugol ɗoo, buy no ukko. Buy no ukko. Ko fii honɗun non? Fayda ko ɓurata ukkaade ko wi'ooɓe ɓen. Ngel jiidira, kun jiidira mum. Hannde si ka wi'ɗaa kuu woo aray heɓii ka baraaji sora. Si o waawii muññaade, o heɓii baraaji. Ko fii an a wonii ɓunndu ka o ƴooga baraaji. Yeebaa hakkeeji ɗin, o hetta ka baraaji ma. Yeebaa, ɗan ko si wi'aama kun tun, on faamii ka. Jooni si wonii sonnaaɓe ɗiɗo, oɗo no mari ɓiɓɓe, oɗo maraa, ɓe fotii dépense. Ko ɓuri heewude kon, si a ndaaroyii a taway ñalɗe ɗen kadi ɓurde. Ko fii honɗun? Oo ɗoo ɓikkoy no woodi, wonde haray suudu ndun dakkaaka moƴƴa, ndu paraaka moƴƴa. Oo ɗaa ɓikkun hay fuse alaa. O maraa tuuninanoowo mo. So o weƴƴitii alaa ñobboowo. Alaa tun. Hari no suudu wayi. Min ɗun welataa lan. Naa ɗun welataa lan. Leloowo an on ko to woni. O faami, o moɗi kino heɓa no o yaltira ton. Yo wonu ko kanko woni welsiniiɗo. Debbo on welsindaaki, o tanngaaki hoore makko, o laaɓaa. Yo debbo on waɗu calcul mum, e anndi ko suudu ndun ñonki haɗi ɓe naata gaa. Honto o yahata? E oya to. O hiira to. Wonde o hiira haa ɗaani so ara. Si a lanndike lan jooni, hara te na ñalorma on. Kono kay, iɓe futuro heewi jemmaani. Min si a lanndike lan, ko ɗun mi wi'ata ka. Maanaa mi ɗaɓɓana e hoore an nganto maa hujja, fii ko mi hulɓinira o ɗaɓɓay miɗo jeyi mo. Kono ko ɓuri e heewude kon, miɗo felliti ka nder wonkii ga mi tooñi. Oo to kadi no anndi moodi makko tooñi. Ɓe fof, si ɓe fotti e hoore mum, haray ɓe udditi ɓunndu baraaji no ilude yahana arano on, añaaɗo on. Bootaaɗo on, anndi ko idan, wattane yili moƴƴa. Hulen Alla ka senndugol. Si a yii Lislaam, si a yaltini zakka maa on, a jonnataa ɓee ɗoo, ko ɓay himo fawu maa ko jonnataa ɓe. Ko ko o fawu maa ɗoo, a ƴettataa ɗun ɗoo lontiniraa oya farilla ton. Idan si a lontinirii ɗun ɗoo, haray zakka on yaltaali, ko farilla oo too yalti. O anndi non saanga wa'i non, maanaa dépense ko jonnataa ko ɓeynguure maa nden no tenti ɓuri zakka on. Maanaa no waɗɗii ɓuri zakka on. Ko ɗun waɗi si a jonnii ɓeyngu maa, si a jonnii ɓeyngu maa zakka maa on, wontay dépense ko duwanoɗaa mo kon, zakka on haa jooni a lanndete. O anndi wi'ataake ɗon ni ɗun ɗon ko zakka jooni e addu dépense. La. Ɗin ɗon woni dépense ɗin. Jooni ko an woni ɗaɓɓude hannde kadi ko honto ittataa zakka farlinooɗo on e hoore maa. Idan wattane yili moƴƴa. Wattane yili moƴƴa. Alla jarriboto ma. Sonnaaɓe ɓe yurmi Nelaaɗo wasii fii maɓɓe haa ko ɓe feƴƴinta, watta yili moƴƴa. Wonde mo defa ko defata ko wela. No waɗa. Hara oo too ko defata kon no ɓuri welde. Hara sago maa ko ton tun ñaamoyta. Kono ɓay Alla jarriborii ma, woni a jombii, a addi. Hen adi oo defoowo ko weli to arde, hari ko metti ɗoo wuuruɗaa. Jaɓu. Nokku hay si ko caaji ɗiɗi, weltin mo ɓernde nden, ko fanɗi, ko fanɗi. Hay si no metti, metto. Hay si no metti, metto. Wota dullu. Nden nokku caaje ɗiɗi, caaje tati. Ne on alaa nafaade, alhamdulillah. Hiɗa mari ɓeynguure buy dépensetee. Miɗo weltani ma, yo Allah waɗu barke e ma. Wa'a wasi ko ɓeynguure nde wonɗaa accande. Ɓay himo mari ñaamooɓe buy. Yani, o so'a, hiɗa mappani mo kukkun. Hiɗa Idan wonde, hay si tawi woni an hiɗa anndi ko jemmaaji ɗin sennduɗaa, wonde ñalormaaje ɗen, hewtitu ndartaa ko honno o woni. Wonde ar cantaa mo, jalnaa mo gokkun, yaha. Idan yo taw hara si a ɓeyngu maa, si a yalti, o hattoto ma. Hara wonaa hoyre nden e ɗaa on. Ɓay ɗun ɗon kadi no wona sabu hatteede ka. Mais nda so faami ko mbaala yewtude ko. Maanaa yo taw o hattoto mo neema e juuɗe maaɗa, moƴƴere e juuɗe maaɗa. Woto taw ko ɗun ɗon tun, anndi ɓe gisso wondema sonnaajo. Ñande o moodi makko hawra e makko. Ɓe piya mo. Ɗun ɗon tawi kadi ganndal ngal ɗuuɗaa. Ɓe haɓi ka ɓaawo alansaraaɓe kuru kuru ni ɗon piirowi njani. Jamaa on senndindiri, senndindira ka. O ari futuro o feƴƴiino. Salligi o habbi o janngi Faatiha tun watti qul huwallahu. Maanaa, sonnaajo min e qul huwallahu meɗen tampi ka suudu ɗo. Maanaa, o faala mo wiide a janngaa ɗo. Maanaa, kono ɓay o wolata direct, maanaa, mo piya ɓanndu no muusi, tan o yottori ɗo. E tan na direct, kono gorko on faami ko honno o faala wiide. Wa, min e qul huwallahu meɗen tampi ka suudu ɗo. Maanaa, ko menen ɗo ɗiɗo tun waawa. Faami yewtere nde. Almuhim, hara yandi ko torondirde. Parce que ɗon ko min ko hoore mum. Nelaaɗo maaki, "Khayrukum, khayrukum li ahli." Ɓurɗo moƴƴude e mooɗon ko ɓurɗo moƴƴude wondigal e ɓeynguure muɗum nde won. Nde maanaa so ndaari ngal geɓal ɗo, o zakka ɗo e tentude, si woni a jonnataa mo ɓeyngu maa, ko ɓay Lislaam no anndi hiɗa fawi, no faw ma. "Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil." Jooni non haray wondigal ngal, goɗɗo o wi'i ko imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. O wi'i ma'ruf on ari laawi ɗiɗi. Ka jonnugol ko ma'ruf, ka wondigal ko ma'ruf. E to haa waawaa hoore maa ɗon. Hay si mo mette, ɓay to woni ɓeyngu maa, forsu hoore maa gokku. No gasa Allah subhanahu wa ta'ala yaltinante e makko ɓiɓɓe gaynooɓe haaju, huntooɓe, maanaa ko ɗuɗɗine ɓernde nden. Sabu ko muññiɗaa kon, jikku kaanuɗo makko on, anngal laaɓal, anngal welsidaare makko, ko ni ena, ko muññotoɗaa ɗum ɗon kon, Allah lontinante ɓernde weltoyoo ka ɓiɓɓe makko. Parce que ɓiɓɓe ɓen barkoyay. Idan, Nelaaɗo maaki, "La yafraku mu'minun mu'minatan in radiya minha khuluqan, in sakhita minha khuluqan radiya minha akhar." Wota gorko gomɗinɗo wiɗto sonnaajo gomɗinɗo ɓeyngu makko. Kono si tawii no ton jikku mettoowo mo, no ton goɗɗo goo weloowo mo. Idan yo muññitor weloowo mo on fii mettoowo mo on. Haray toɓɓere sakkitorde nden e ɓe tawata ɓen haanaa jonneede zakka ko hombo? Ɓeynguure Nelaaɗo nden, sallallahu alayhi wa sallam, Banu Hashim. Ɓen ɗon jonnataake zakka. Hay ko ɗum ɗoo woni darsu meɗen on. Yaafoto ko masala on, ɓay hiɗen anndi no o woniri non ka nder cuuɗi, waɗi si ɓaƴƴinɓe gokkun fii wota en bonnu baraaji meɗen ɗin. Wi si a yawitike sonnaajo, ɓe lanndike fii mbalndi, ko duwanoɗaa mo kon, tawi a jonnaali mo, taa ko yaa daro yi'aa julde maa nden no peese, o jonne. Lannde fii dépense, taa ko ɗon o jonnetee, dépense ɓiɓɓe, taa ko ɗon iwata. He, no woodi ɗo sonnaaɓe ɓe tata fof ko kamɓe woni. Ñamminay, jannoy, ño'ay teni, sooda kayeeji, ko woni woo ko neene makko watta. Ɗum ɗoo non fof ko anfani. Ko ittoyaama ka baraaji maa, ko jelo luttirɗaa. Haray bete, bete. Si tawii a tawii hara ko anngal, bete heɓu jikku moƴƴo, hara ndey mo waɗa ɗum, hara o okke. Si a heɓii jikku moƴƴo, hara no moodi, miɗo du'ani ma, miɗo weltani ma. Yo Allah waɗu barke e ma, du'anoo mo ɗon haa o fesa. Inna ko honɗum waɗi? Hiɗa wallira ɗum ɗo fof ko min duwanoo waɗde. Inna, e accee, ko enen kafi ɓee ɓiɓɓe. Maanaa, kono hii, ko min duwanoo waɗde, inna mi okkii on. Maanaa, a heɓii neema, a daɗii masiibo. Kono an hay konngol moƴƴol a waawataa, hay multugol ɓeyngu maa a gaynataa. Wargol tun sonka, ɓe, a hettay, a hettay. Hii, si ɗa yiɗo fii majjintingol ella maa on. Naa non, jaɓu, a ɗiɗa lo'i. Wi moodi, min kadi sabu an ɗum hara ko min ɓurnoo marde ko fof ka quartier ɗo. Kono ko ni Allah muuyiri. Waɗanan du'a yo Allah okkoran. Bete, jippito. Daɗaa ka Allah. Heɓaa, yani, No gasa o faami ko faala wi'ude kon, mi yaafoto si tawi barmini ɓernde goo. Ɓe maaki hannde jooni fii lannde ɗen, maru, ɓay haray no gasa yontere hannde ɗen waɗu. En udditoyee ɗo lannde, inchallahu taala. Oh, bisimilla. Ɓe maaki nde mari gootal argal ka connexion. No ɗaasa ko e nder darsu on, e nder yewtere nden ka fii o ɗaa taway ɗo hoccu. Donc, jokkuɓe mo ɓen ko ittata e mun kon. Mi faala anndude ɗon non si tawi ko si prix on waɗaama, soodaama, o yaltinay fii zakka on jowaɓal ngal haa gasa. So o itta e jawdi makko luttundi ndin, o jonna fereeji ko o waɗi toon e o haaldidi, est-ce que hawri o ittay so o itta zakka on? Maanaa ɓe lanndi si tawi woni ka wano ka daimu misal. Ka daimu no mari sari'aaji luutondirɗi enen ko annduɗen ko. Si a naɓi daimuure nden, woɓɓe no okkee ɗon suudu, no okkee oto. Ene jooni coggu fii o yeeyu mo. Anndi ɗum ɗon ton fof taw naa ngeygu ngun non. Idan maanaa arɓe ɓen ko ɓuri heewde kon, ko ɓuri e heewde kon, ko patron jo on jonnata ɓen. Kono ko prix haldaaɗo on ka daimuure, ko on ɗon woni valeur on. Ko baki sera ton fof, ɗum ɗon ko baki no, ɗum ko konti jawdi. No yo ko goɗɗo woppata kon, aha, e nder ɗo yo tettu mangorde, haray kaaki buy tettiki. Kono ɗum ɗon fof haray o kontata ɗum ɗon goɗɗum. Idan ɗo, daimuure nden ko prix mayre on. Ko ɓe haldata kon, jooni mi yeeyiima nde tel, maa mi soodirii nde tel, ko ɓe fottani kon, ko on ɗon prix o divisata par cinq. Idan oto ko okka ma cuuɗi ma ɗum, a ɗum ɗo fof o kontata ɗum ɗon, parce que ɗum ɗon na prix mayre on, ko ɓe haldi on non. Hada wallahu a'lam. Te no kanko moƴƴike e miskinɓe ɓen, kay Allah moƴƴike e makko. Ko ɓe hawani. Kono non ko prix mayre on. Parce que ko nder on yaade, nder ko prix mayre on. Te ndaare sengo wi'ay ɗum ɗa fof ko heɓori ko sabu mayre. Almuhim, lakin, nder faamu an on, saman mayre on, ko qiima mayre on woni ko yimɓe ko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray yaafude yamirande lannde ɗen, saa yo on ka jooɗiɗen ɗon feƴƴi seeɗa. Haa e darsu on woni hannde kadi sen gayni e rewɓe kadi ko seedi, ko fii heɗagol darsu on, kono ko tawereede waktu on. Woɓɓe hay ko hoore laawol woni, hay ko maslaa ɗo wonde ndaarde, jamaa o yaafo sabu Allah. Yo Allah faamin.